Ayiwe. Ayimaliyo. Lalela leo mhlabo wakho wonke mawuphethe imali, ngisho intombi zanamuhla seyithengwa ngemali. Uthi ufika kwi-groove bayiphosa odali, bese ungena noma ikuphe kungangeni nombani, bayishange out ebridge inganaki into ethenga noma yini qede futhi ingabani. Isikhathi esiphila kusokhuluma imali, kodwa inkinga mayiphela bayancipha abangani. Mali siyayidinga kodwa isela ney'nkinga, ma ungena mali bakushaya ngomzimba ngaze kusho iphimbo. Uzama ukumbiza kodwa akekho ongakuziba ma upake ngebhima. Ma ungena mali phila kanzima, sukuma uphanta bukhokhela ubuvila, kaze kwabalula ukuhlanganisa. Maybe one day yobubala amamitha. Ungabi namali kukuphendula usinani nombani ukubukela phansi, bahlele bekuthuma ama-ice and awuyitholi iy'mpahla ey'nice. Mawu-broke akukho mnandi, nombani ukubukela phansi, awuholi iy'mpahla ey'nice, uhlala wisiqile esithunywa ama-ice.